Ini sudah mau jam pulang ya? Iya tuh, sosial pasien juga sudah ada. Siang itu, di puskesmas Cileale menjelang jam pulang berakhir, sedang duduk 3 orang petugas. Suster Hafsa, Suster Sena, dan Paman Louis. Tiba-tiba, Paman Louis terbatuk. Dan batuknya bukan batuk biasa. Pak Luis, kalau batuk itu ada pakai masker kak? Di sini ada depan mata masker baru. Iya, Paman ada nih, sudah. Batuk cuma sekali-sekali saja, Bu. Tidak perlu juga pakai masker. Iya, aku batuk sedikit tapi kemana keluar tidak bisa kena. Iya. Aku kira saya kena TBC kah? TBC itu penyakit orang miskin. Saya ini anak kepala suku, tidak mungkin kena TBC. Penyakit itu jadi suku jadi. Pak Luis, batuk-batuk itu. Saya batuk sebenarnya sekali-sekali saja. Sekali-sekali tapi berapa lama? Batuknya berapa lama? Batuk hanya 2 minggu saja, Bu. Kita dengar tuh kayak kok batuk itu selama. Itu sudah periksa kan belum? Paman Louis, itu kan begitu. Suster Sena tegur itu untuk kok bagus baru. Paman, asal kau tahu. Kita petugas kesehatan ini bisa juga sakit. Malah kita yang lebih berisiko. Karena apa? Petugas ini kita melayani pasien setiap hari. Kau datang itu dengan segala jenis penyakit. Bisa saja mungkin kemarin kau tertular dan pasien TB kan. Kau tidak tahu. Bagus itu kau periksa. Ini kan sudah pulang, Paman. Kalau kau mau, itu ada dokter Yakumina di dalam sendiri tuh. Pasti sudah periksa. Tidak usah kau takut, kau malu kan. Kau sampelnya, kau tegur. Ini sudah pakai masker. Oh, terima kasih kawan, itu sudah kasih lihat saya. Saya juga takut nanti tertular ke saya punya anak istri di rumah lagi. Saya masuk periksa dulu ke dalam. Iya, silakan. Sampai sembuh.